Boso no a skohe mi, ami a skohe boso. Mi ta kere bèrdat ku ora Dios ta yama, E ta yama pa partisipá i biba den komunidat, den un iglesia. Ora hende ta apartá su mes for di su komunidat, e ta pèrdè e alimento. Ta p'esei e mester ta pegá na e mata di wendrùif. I no ta e so ku ta pegá, tur hende ku ke aña di e mesun alimento ta pegá di e mesun mata. I si nos apartá for di e komunidat ku ta pegá na mata, nos por pèrdè nos forsa. Ribi ke invitá mi ruman aki pa bo sinti i bai den profundidat despues di e palabra aki ku nos a kaba di lesa pasobra ta algu ku Dios a pone pa nos pa nos kuminsá. Dios ta yama nos pa nos ta pega na dje, Dios ta yama nos pa nos ta huntu ku otro den un komunidat i no mester tambe ta siguridat ku si bo tei ami me intra pasobra Dios a skohe bo, a yama bo pa algun motibu. Mi no sa kiko Dios ke hasi ku bo, pero Dios tin un yamado pa bo awe meinta den nos iglesia, i spesialmente den nos parokia di Groot Kwartier. Amen? Laga nos sigui un resa, nos ta bai resa orashon aki pa asamblea di nos parokia. Keda sinta no ruman, nos ta resa, Dios miserikordioso, Abo a manda bo Yu na mundu pa mustra nos bo bèrdat i bo miserikòrdia. Yuda nos tur ku ta forma e komunidat aki pa nos por prepará nos pa selebrá e asamblea di parokia, pa nos por ta semper atento na bo bos di Spiritu Santu i pa nos kurason por ta abrí pa Spiritu Santu su akshonnan, pa nos por diserní na e momentunan aki su inspirashonnan. Pa nos por ta generoso den nos obranan. Pa nos por ta den komunion ku otro sin kansa i sin desanimá, hasiendo esfuerso pa kumpli ku bo boluntat, pa di e forma aki laga bo evangelio bira konosí pa tur hende. Pa medio di Jesucristo nos Señor. Amén. I a nos pidi auxilio, compañia di nos Mama Maria, cu semper e ta esun cu Dios a pone na nos proteccion. Nos ta pidi compañia di la Virgen Maria, Mi ta cuminda bo Maria, yen di gracia, Señor ta cu bo. Bo ta bendiciona entre di muhernan, i fruto di bo barriga, Jesus, ta bendiciona. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amèn. Bon, hermano, promé mi ke bai for den kuminsamentu. Mi no ke bai muchu profundo, pero si mi ke pone manera algun base di loke ta un parokia. Kiko nos ta? Kiko ta iglesia? Pasobra si nos tin esun e base ei firme, e nos por kana mas fásil den e direkshon ku Dios ta pidi nos pa nos kana. E di, Mi ta bai presentá algu, esei ta ki m'a mira ku e hóbennan di di nos parokia tambe ku nos a reuní ku nan. Nos a kana un kaminda kaba ku kada grupo i mi sa ku Dios tin su plan i su proyekto den kada ku kada un di nos. Ora nos a kuminsá plania esaki e asamblea por di por ta kasi den promé ku covid nos tabatin plania pa bai den asamblea pero ya bo nan sa tur historia kiko a pasa bo mester a plasé despues tambe a bin mi enfermedad bo mester tambe a plasé un tiki i Pero bo sa, tur tempu ta tempu di Dios. Nos ta plania, na final Dios tin su tempu pa tur kos. I esei tambe ta resibi no ansha, ta Señor, bo tin bo tempu, bo tin bo bo forma di hasi bo kosnan, parrokia aki ta den bo man. Eri, mi tin e seguridat pasobra despues Dios a pone den mi kurason tal momento. Anto m'a kuminsá bisa e konseho, Ta momento nos tin ku buska un dia pa nos kuminsá realisá loke Dios a pone den mi kurason di selebrá e asamblea. Pasobra for di e asamblea aki Mi ta spera ku Dios por hasi pa nos duna fruta manera Evangelio di awe nos a tende. Fruta i fruta abundante. I pa nos parokia ta un komunidat ku ta duna fruta. I mi sa ku Dios for di e asamblea awe ku nos a a reuní, kada un di bonan ta hendenan eskohí pa Dios. Pero sigur ku tin otro rumannan ku no por a bin, ku tambe parti di nos komunidat, pasobra nan bisa ku no tur hende por bin akinan pasobra ta imposibel. Pero kada un di bosnan ku ta aki presente ta un miembro eskohí, un representante di un grupo por ta mas grandi. Mi ta spera despues ku nan por bai hiba tambe loke nos a palabra aki ku loke nos a plania serka nan tambe. No? Laga nos kuminsá ku loke ku ta un kiko ta iglesia. Un definishon kortiko pa nos tin esei esei na kuenta kiko iglesia ta.